zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Ces hnub no twb yog hnub 12 lub 10 hli ntuj 2023 lawm. Ces kuv qee tau lub caij lub nyoog rov qab los ntsib ib tsoom niam tsoom txiv rau saum huab saum cua no. Kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom niam tsoom txiv yuav los koom kuv mus ib nyuag ncua tom ntej no. Ces kuv los ntawm no ces kuv yuav los tham qhov tseeb ntawm khub niam txiv uas sib tua, tus txiv muab tus niam nkaug plab to nyob rau teb chaws Nyab Laj. Ces yog li ntawd, ntawm khub niam txiv no ces nyob rau lub xeev Xas Las, nyob rau lub moos Phú Yên. Ces yog li ntawd kuj muaj ntau tus tub YouTube los yog tub xov xwm kuj muab tshaj los yog kuj muab tham rau saum YouTube los rau saum huab saum cua no lawm. Tab sis lawv ib txhia ces kuj hais tias tsis tau paub qhov tseeb seb teeb meem yog hib nkhaus li cas es tus txiv ho tuaj muab tus niam tua nkaug plab tuag lawm. Ces yog li ntawd kuv los ntawm no ces kuv yuav los tham qhov tseeb ntawm lub keeb tiv ntawm khub niam txiv no seb yog vim li cas. Ces yog li ntawd muaj ib tug phooj ywg kuj nyob rau lub xeev uas Phú Yên ntawd thiab ces nws kuj hais tias tus Hmoob Yaj no ces nyob ze ntawm lawv lub zos thiab no ces ntawm khub niam txiv no ces tsis yog uas niam txiv ib txhis raug, tsis yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog, ho khub niam txiv no ces yog poj nrauj thiab yawg nrauj los sib sau ua neej xwb no ces ntawm qhov uas teeb meem no no ces nws thiaj tshwm sim los mus li no. Ces nyob li ntawm khub niam txiv no no ces ntawm uas tus txiv Hmoob Yaj no no ces nws twb muaj ib zaug neej lawm, nws twb muaj ib tug poj niam qub lawm thiab no ces ntawm nkawd lub neej ces pheej sib cav sib ceg los yog nws pheej ib txwm ntaus nws tus niam tsev, nws ib txwm ntaus nws tus niam loj no ces tus niam loj ho tiv tsis tau ces tus niam loj ho muab nrauj lawm. Ces yog li ntawd nws ho tham tau lawv tus poj niam ntawd, tus poj niam ntawd ces nws tseem muaj txiv, ces ob tug sib tham tau ces sib sib ntshaw no ces tus poj niam ntawd thiaj li ho muab nws tus txiv nrauj lawm thiab. Nws thiaj nrauj nws tus txiv ces thiaj ho nrog tus txiv neej uas tam sim no tuaj tua nws ntawd nkawd ua sib sau los ua lub neej no ces nkawd nyuam qhuav sib sau los muaj ib tug me nyuam li sawv daws hais ntawd. Ces ua ntej thaum kuv yuav los tham no no ces kuv los tso ib clip video uas nws tuaj tua es cov neej tsa lawv ho muab nqa coj mus kab kwv los yog coj mus cuag kwm kho mob es ho tsis tha ntawd coj los rau peb saib tag, es tom qab ntawd peb mam ho sib tham txuas mus ntxiv. Neeg tiag, tua peb tus muam yuav tuag li, xuas riam nkaug, riam nkaug plab no yuav tuag li. Muab, ho tshem ib tug nyob hauv ib tug hu nraim, ib tug nyob hauv ib tug hu nraim ne, hu nraim ib hnov ne. Maj mam mas, cov txiv neej muaj zog ua ne, Ntawm Foob, muaj zog, koj muaj zog, koj muaj zog ib li cov poj niam tshuab muaj zog ne. Muaj zij koj mob mob. Tseem ua pa tseem thuam mas tsis hnov ntawm nyiab, hu hu do. Rau lub pas ntxhais rau plaws ntawd mas nyuaj li. Nim los ntshe tuaj txog ntua ntsiab nkaus tsom ntsoov ne, vaub tsuab na. Me nyuam tus tom koj ntag. Ces nyob li ntawm clip video ntawm no no ces yog qhov uas nws tus txiv tuaj tua nws tom niam tais. Ces nyob ntawm qhov teeb meem ntawm no no ces yeej vim yog uas ob tug sib sau los ua neej ces ho pheej rov qab siv lub siab kub uas ib qho ob qho los muab poj niam ntaus no ces tus poj niam no ho thev tsis tau lawm thiab. Ces nws thiaj li ho khiav tuaj rau tom neej tom tsav no ces nws tuaj ces nws ev nws coj nws tus me nyuam tuaj thiab ces lub sij hawm thaum nws tuaj tua no no ces tus poj niam tseem muab tus me nyuam xwv pw tsaug zog ces nws cia li tuaj txog ntua ces nws cia tuaj nkaug li tus poj niam lub plab li uas sawv daws muab tham es peb twb pom ntawd, nkaug lub plab ces hnyuv to thiab raug rau lub pas ntshav lawm no ces thaum lawv coj mus ces nws tseem ua pa thiab nws tseem hnov tab sis lawv mus txog tog kev ces kuj tsis tha ces nws ho tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Ces nyob li ntawm uas tus poj niam no no ces thaum uas nkawd sib tham, nkawd tseem sib tham ntawd no ces kuj xav tias tej zaum yog tim tus txiv ntawd tus niam loj tsis zoo xwb, es tus txiv ntawd yog ib tug neeg zoo no ces thiaj li ho sib tham thiaj li muab yus tus txiv nrauj thiab, thiaj ho los nrog nws sib sau ua neej no ces thaum kawg ces kuj tsis yog li yus xav thiab kuj yog li uas tus niam loj ntawd tab zoo qhov tus niam loj ho ua tsis tau, niam loj ho khiav lawm no ces ua li cov laus xij ib txwm piv txoj lus hais tias yus mus theej luag lub txhoj no ces yeej yog ib yam qhov no ib yam tias yog yus tsis mus es tus niam loj ywj uv ywj nyob ces sib ntaus sib cav sib ceg, thaum twg los muab qhov ntaus xwb no ces tej zaum muaj ib hnub twg tus niam loj ho yuav mag li no thiab, tab sis vim yog tus niam loj ho khiav dim lawm no ces yus ho mus theej luag lub txhoj ces yog mus nyob luag qhov chaw tuag li no no yom. Ces nyob li ntawm uas khub niam txiv no no ces yog yeej vim yog lub hauv paus ces yog li ntawd. Ces kuv xav hais rau peb cov uas niam tsev hais tias txawm li cas, txawm zoo thiab txawm phem los yog yus tus txij nkawm niam txiv ib txhis raug. Ces yog tias nws ntau ntau yus thiab nws tsis tsim yus no ces yus ho tawm mus kom txhob mag tua li no. Ho yog nws tseem hlub yus thiab no ces yus tsis txhob mus tham lwm leej lwm tus, txhob mus tham cov yog nrauj uas luag twb raug tus poj niam muab tso lawm. Txawm zoo nraug npaum twg thiab txawm hais lus qab zib liaj, txawm hais lus mos lus muag npaum li cas, tab sis luag tus poj niam twb muab luag tso, tus poj niam twb muab luag nrauj no mas tej zaum luag yeej tsis zoo txaus thiab yeej muaj ib qho dub dub nyob ib sab ntawd thiab no ces thaum luag tseem tuaj tham yus ces luag hais lus qab zib liaj, hais lus mos lus muag rau yus xwb no ces yus xav tias, o, tej zaum yog nws tus niam tsev uas yav tag los ntawd tsis zoo xwb, es yog yus mus mas tej zaum yus yuav uv tau, yog yus mus mas tej zaum yus yuav ntev tau ces nws yuav hlub yus li uas thaum nws tseem tuaj tham yus, tuaj ntxias yus ntawd no. Ces peb cov niam tsev ces luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias zoo tsis dua nkauj txhav qaib nraug txhav noog, zoo tsis dua niam txiv ib txhis raug xwb. Yog tias hmoov tsis muaj es lub ntuj qee lawm no ces nws yog ib qho, tab sis yog tias yus ho tsis xav yuav es yus ua lwj ua liam nrauj kom tau no ces yog yus nrauj tau no ces yus ho tsis txhob mus yuav txiv lawm thiab yus nyob zov yus tej me tub me nyuam es yus ho nyob li uas lub ncauj ho xav noj los ho mus nrhiav mus noj xwb ho tsis txhob yuav txiv. Yog tias koj yuav, koj mus yuav ib tug yog nrauj no ces yog ib tug neeg tsis tsheej haj, ib tug neeg phem lawm thiab, es luag thiaj li yog neeg thiaj li tsis muaj neeg yuav thiab tus poj niam thiaj khiav. Ho yog tias tus uas ho yog neeg zoo no ces luag muaj luag neej lawm thiab luag muaj luag neej khov kho, ces yuav tsis thooj li uas yus lub neej niam txiv ib txhis raug lawm. Es nyob li ntawm tus txiv no no ces thaum nws tuaj tua tus poj niam no no ces nws muab tus poj niam no tua nws saib sab lawm ces nws khiav lawm thiab no ces lawv cov neej tsa lawv thiaj li ho hu rau tub ceev xwm ces lawv thiaj nrhiav tau nws, lawv muab nws ntes tau lawm thiab. No ces yog li ntawd ntawm tus txiv no ces txij no mus ces nws tua nws tus poj niam tuag lawm no ces nws yuav tsis tau zoo neej ua lawm thiab. Nws tsuas yog mus nyob rau hauv tsev txim, mus nyob nws lub txim tua neeg lawm xwb. Ces li uas ib txhia los yog peb cov Hmoob ib txwm piv txoj lus tias mus plhws kav hlau lawm xwb no ces nws yuav tsis tau zoo neej ua, yuav tsis tau los nyob ywj siab li uas yav tag los lawm. Ces vim yog lub siab kub los yog vim yog nws ib txwm, Nyab Laj hais tias cov neeg no yog cov neeg uas vuv fu zav ruam no yom, ces nws lub siab ib txwm cov zam hais tias nws đúng thiab nws cov zam tias nws yog tus yog tas tas ces poj niam ib nyuag ua cas los nws tsa tes ntaus poj niam, ntaus zaum twg los poj niam nyoo tug nthi xwb ces nws qhov uas nws lub siab kub ntawd ces nws ho muab siv tau kub dhau lawm ces yog li ntawd txij no mus ces nws kawg mus nyob nws lub txim kom tag ib sim neej xwb vim tias nws tua neeg tuag lawm. Ces yog li ntawd kuv los muab tham qhov tseeb rau ntawm khub niam txiv uas tau sib tua los yog lawv hais tias Hmoob Yaj rov tua neeg lawm no. Ces Hmoob Yaj tua nws tus poj niam nyob rau tom neej tsa no ces khub niam txiv no ces nyob rau teb chaws Nyab Laj na, nyob rau lub xeev Xas Las, lub moos, lub hiaj uas Fuv Ias ntawd. Ces yog li ntawd kuv los muab tham li no xwb es peb mam li ho soj ntsuam mus rau tom ntej seb ho muaj li cas ntxiv los peb mam ho sib tham txuas mus ntxiv. Es sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau os.